Тикъуаджэу ди Блащэпсынэу, Республикэ Адыгееу, Кощхьэблэ районым. Чӏыпӏэу тыздэщытыр къуаджэр къызтекӏа щӏыпӏэу Псынэ дахэкӏэ доджэ. Псынэщӏэщымрэ Блащэмрэ япкъ къикӏауэ къуажэм и цӏэр ара. Фыкъытхуеблагъэ, ди къуэшхэр, ди Блащэпсынэ дуней гъэдахэ. Блащэпсынэ иорэдкӏэ Къэбэртэе-Бэлъкъарым къикӏыгъэ хьакӏэхэм чылэм ианахь чӏыпӏэ дахэу псынэкӏэчъым дэжь ащыпэгъокӏыгъэх. ӏофтхьабзэу цӏыфыбэ къезыщэлӏагъэм кӏэщакӏоу фэхъугъэр Блащэпсынэ культурэм и Унэ ипащэу Отрэщ Сим. Мыщ фэдэ зэхахьэр зыфэгъэхьыгъэр Къэбэртэе-Бэлъкъарым иусакӏоу Мамыкӏ Казбек къыдигъэкӏыгъэ иапэрэ тхылъым ныбжьыкӏэхэм нэӏуасэ афэшӏыгъэныр ары. Нобэ бзэр зыгъэбзэрабзэу, бзэр зыфӏэкъабылу, бзэр тэмэнчу зымыщӏынху, хэкӏуэдэж зымыщӏынху ди лъэпкъыр зыгъэбейрэ цӏыхухэр нобэ къекӏуэлӏащи, си сэлам гуапэр къывэзох. Мамыкӏэ Казбек Кабардино-Балкарием и усакӏу. Япэрей тхылъ къыдэкӏауэ дунейм къытехьащ си гъащӏэм щыщ усыгъэхэр. И лъэтегъэувэ къекӏуэлӏахэм сэлам гуапэкӏэ, гуфэбэныгъэкӏэ, къуажэ Блащэпсынэ къызытекӏа щӏыпӏэ дахэу псынэ дахэ зыхужиӏэрэм дыкърихьэлӏащи, шыкур алхьэмдуллэхь жызоӏэ. Тхьэ фигъэпсэухэ. Бзэрабзэ си бзэу адыгэбзэ, анэдэлъхубзэу къыздалъхуа. Уи къару лъэщыр, ирещӏэ псоми, сэ си ӏэпкълъэпкъым къыщыуша. Нобэрей ӏуэхутхьэбзэ дахэу къетхьыжам къеблэгъахэ. Блащэпсынэ администрацием и пашэу Шэуджэн Къэплъан и гуадзэу Бэлэкъуэ Адам Нурий и къуэ. Ди нэхъыжьхэм лъапӏэхэу Хьэкъун Рэмэзан, Совет ветераным я пашэу Жылкъэший Заурбий, къуажэм и ефэндышхуэу Хъун Ибрагим, Совет Возрождениеу къуажэм и пашэу Хьэмырз Ибрагим, Кабардино-Балкарием и усакӏуэу фӏы тлъагъуу Мамыкӏэ Къазбэч Валерий и къуэ. Ащ и гъусэхэу, цӏыху гъэфӏагъэхэу, Шэджэ къалэм и тхьэмадэ Бабыгуей Руслан, Аруан куейм Чегем и тхьэмадэу Къущхьэтӏу Хьэути, Мэкъуауэ Сулътӏан, Къэзэн Ситхьэлий, Блащэпсынэ благотворительнэ обществэу къалэу Мыекъуапэ и представителу Къул Теувэж. Усакӏуэм теухуауэ и тхылъу дунейм къытехьам и щыгъуазэ дыхуещӏ Уэтрэщ Симэ. Ныбжьэгъу лъапӏэхэр, нобэ къедгъэблэгъауэ, зи усэ фӏы тлъагъухэу, дигукӏи ди псэкӏи ди сабий цӏыкӏухэр ноби ныджэби ягъэбзэрабзэу зи усэ зи жьэдэлъхэу Мамыкӏэ Къазбэч Кабардино-Балкарием Къэсейхьаблэ Баксанёнский районым къыщыхъуащ. Казбек яплӏэнэрэ классым ису сэ зэрысцӏыхур, усэ цӏыкӏухэр и усэу щэху-щэхуу гитарэми уэрэдыфэ цӏыкӏухэр къыжригъаӏэу, и нэ цӏыкӏумкӏэ мы дуней къаргъуу дэ фӏыуэ зэрытлъагъум хуэдэу Блащэпсынэ Къэсейхьаблэ къызыщыхъуар езыми нэкӏэ зэригъэзахуэу нэкӏэ Алыхьталэм къритауэ илъагъум сурэт цӏыкӏухэр ищӏу иригъэжьауэ и ныбжьэгъухэм къаӏуатэ. Апхуэдэу усэ цӏыкӏуу япэ итхар и ныбжь лъыкӏуатэурэ яенэрэ классым ису и адэм хуигъэхьа. И адэ дунейм ехыжат илъэс щэкӏ и ныбжьу, ауэ илъэс щэкӏ и ныбжьми езыр унагъуэм нэхъыжьти, къину телъыр и анэ къыгурыӏуэу, и анэ кӏэгъэкъуэнышхуэ хуэхъуауэ, Къазбэч нобэ къызнэсам и анэ псэу дыхуогуфӏэ, щхьэтепӏэну унагъуэм яӏэр Казбек. Апхуэдэурэ и щыӏэныгъэ гъуэгу кърыкӏуурэ Казбек тхылъ къыдигъэкӏмэ фӏэигъуэу, куэдрэ гущыпсу мурад цӏыкӏыр зыдиӏыгът, мурад псом яӏэ, ауэ ар ӏэщӏэгъуафӏэкъым. Тхылъу нобэ къыдигъэкӏам дэт усэхэр и гум езым жиӏэра, усакӏуэм и гум ихъыкӏыр и анэм хуигъэхьа, анэбзэм хуигъэхьа, лъэпкъым хуигъэхьа, лъэпкъым бзэр имыӏэмэ зэрытӏэмэншэр, лъэпкъ уимыӏэмэ лъэпкъыр зэрыкӏуэдыр, а зэпстор и жьэбзэ цӏыкӏукӏэ зэригъэзахуэу, къалэмыпэр иӏыгъыу, жэщ мыжейуэрэ щӏалэ цӏыкӏур къэтэджа. Щӏалэм нобэ щӏыпӏэфӏ иубыда, унагъуэ дахэ ищӏащ. Бын цӏыкӏухэр иӏэ, пхъуэрэлъхухэр иӏэ. Абыкӏи дыхуогуфӏэ. Итворчествэ уасэ фашӏэу тхакӏор къызэрагъэблэгъагъэмкӏэ лъэшэу игуапэ хъугъэ. Мыбдежым дей сабийуэ къекӏуэлӏахэм хуэфэщэн фащэ ящыгъыу, адыгэ теплъэ иӏэу, мыр зи унагъуэм мис мы сабийхэр къыщӏэкӏахэм адэкӏэ насып лъагъуэ ефтыным, гукъыдэж къыватыным, быным дейкӏэ адэ-анэр дамэм хуэдэщи, дамэу фатету. Мылъкукъым насыпыр зэпхар, насыпыр зэпхар анэдэлъхубзэ, анэбзэ. Феубзэ фи бзэкӏэ фи бынхэм. Районым ипащэу Хьамырзэ Заур тхакӏом фигъэшъошэгъэ щытхъу тхылъым итым къеджагъ ыкӏи хьакӏэм ритыжьыгъ Отрэщ Симэ. Уважаемый Казбек Валерьевич, администрация муниципального образования Кашхабский район выражает вам искреннюю признательность презентации книги «Си гъащӏэм щыщ усыгъэхэр», плодотворную работу по сохранению и развитию родного языка, приобщению подрастающего поколения и культурно-краеведческому и духовному наследию адыгского народа. Желаем новых творческих успехов и дальнейших лет плодотворной работы. Шӏуфэс сэлам къоджэ псэупӏэм ипащэ ыцӏэкӏэ къекӏолӏагъэхэм къарихыгъ ащ игуадзэу Балекъо Адам. Мамычкэ Казбек Валерий и къуэм «Си гъащӏэм щыщ усыгъэхэр» тхылъ къыдэкӏам и лъэтегъэувэ къуажэу Лэшэпсынэ къекӏуэкӏым анэдэлъхубзэр хъумэным, щӏэблэм яӏурылъу къэгъэтэджыным хилъхьэ гъащӏэм папщӏэкӏэ дыхуогуфӏэ Казбек хуэзгъэфэщэну сыхуейт тхьэмадэм и цӏэкӏэ. Ӏофтхьабзэм къеблэгъагъэр макӏэп. Ахэр район администрацием илӏыкӏохэр, чылэм ианахьыжъхэр, районым ит еджапӏэхэм адыгабзэмкӏэ езгъэджэрэ кӏэлэегъаджэхэр, кӏэлэеджакӏохэр, сабый ӏыгъыпӏэм ачӏэс ныбжьыкӏэ цӏыкӏухэр. Куэдрэ апхуэдэу птхыфу, ди сабийхэм я бзэр къахуэбгъэзэжу, я бзэр дэгъуэу ирипсалъэу, урысыбзэм зэрипсалъэм хуэдэу зрипсэлъэфу ди бзэми ауан ищӏ. Мы погодэ дахэри къытхуэзыхьар фэра, вгъэзэжми, гъуэгу махуэ тхуажефӏэж адэкӏэ дэри лэшэпсынэдэсхэм къэбэрдейхэр зэрытпэмыжыжьэр, фӏыуэ зэрытлъагъухэр, зэрыщыӏэхэр. Тхьэм жиӏэмэ, ди зэкӏэлъыкӏуэри нэхъ кӏыхь хъун. Усакӏуэ диӏэ ди жылэкӏэ. Зыкъым, тӏуи диӏэ Шорэ Лъэпщыкъуэ. Мыхуэдэ псалъэхэр жиӏауэ, тетхауэ щыт псынэм дей. Абы жиӏэр апхуэдэ, уэ тэнэ укъикӏми фыкъысхуеблагъэ. Си ныбэ ӏэнэм зыщыгъэпсэху. Уигу фӏы хуилъу си адыгэ щӏыгум укъеблэгъамэ, узихьэщӏэнущ дунейр псэухукӏэ. Апхуэдэ псалъэ дахэхэри абы жиӏащи, ари поддержку къыхудогъакӏуэри, Тхьэм куэдрэ фигъэпсэу, фыщигъэӏэ, уи творчествэ Тхьэм кӏыхь ищӏ. Мамыкӏ Казбек итхылъ усэу къыдэхьагъэм ипчъагъэ шъэм бэкӏэ ехъу. Ахэр зыфэгъэхьыгъэр адыгэ лъэпкъым, хэкум, бзэм, ныбджэгъуныгъэм ыкӏи лъэгъуныгъэм. Ныбжьыкӏэу ӏофтхьабзэм хэлэжьагъэхэм тхакӏом иусэ зырыз къаӏуагъ. Нэр пӏэпихыщтыгъэ ахэм ятеплъэ. Зэкӏужьэу, лъэпкъым ишъошэ дахэхэр кӏэлэцӏыкӏухэми пшъэшъэжъыехэми къякӏоу ащыгъыгъ. Мы орэд дахэр пэублэу фэхъугъ. Нобэ жысӏэну усэр зытхар Мамыкӏэ Къазбэч, Адыгэ фащэ. А усэр сэ къыщӏыхэсхар адыгэ фащэ фӏыуэ солъагъу, адыгэ фащэр сигу илъ. Махуэ къэс сщыгъынут. Адыгэ фащэр лъэпкъым и нап. Си лъэпкъым и фащэм пэсщӏын сэ щымыӏэ. Адыгэ лъэпкъым сыкъыхэкӏащ. Сэ си анэбзэм пэсщӏын щымыӏэ, си гъащӏэ лъагъуэр. Схухэзыщӏа. Хамэ щыгъыныр мы си пкъым имыдэ. Хамэбзэ си псэм сэ зыщедзей. Мыдэ ди Тхьэшхуэм ахэр имыдэ. Сэ пщӏэ хузощӏыр, сэ си пщэдейм. Хамэ гупсысэ сыхуэмыныкъуэ, адэжь и хабзэ сыщӏэтэджащ. Сщӏэ, хабзэ схэлъу, бзэм схуэпэжу, си анэ дыщэм псэ къысхилъхьащ. Адэжь щӏыналъэу сигу зыхуэкъабзэ, ди бзэм нэхъ гуакӏэ зэхэзмыха. Хэбдзын хэмылъу, ди хабзэ дахэм, ди лъэпкъ и лъабжьэу Тхьэм къыдита. Сэлам гуапэ фызох, ныбжьэгъу лъапӏэхэр. Нобэ Мамыкӏэ Къазбэч и тхылъ къыдэкӏыгъ. Сэ абым сыхуогуфӏэ. Мамыкӏэ Къазбэч усэ куэд иӏэ. Нобэ сыкъызэджэным анэм ехьэлӏа. Анэ си гум илъ. Си анэ. Уэ пхуэдэ си анэ. Гъащӏэм тезмылъагъуэ. Уи губзыгъагъэр куэд егъэгурым. Гулъытэ зымыщӏыжхэм уемылӏалӏэ. Цӏыху псори арэзы уэ пхуэмыщӏын. Щхьэж къэскӏэ цӏыхухэм яӏэщ гъуэгъэлъагъуэ. Улъагъум нэхъ нэхъ дахэ ямыщын. Жагъуэгъухэр жыпӏэу уигу йомыгъэжалӏэ. А псоми уегупсысмэ, гур къэтшэнщ. Сэлам гуапэ фызох, ныбжьэгъу лъапӏэхэм. Сэ сыадыгэ пщащ. Адыгэкӏэ сэ сопсалъэ, сыроджэ, срогушхуэ. Сэ нобэ сыкъызыфхуеджэну усэр си анэбз. Си анэбзэу си псэ дахэ, гум дэхабэ, псэм допсэх. Зызмыгъэнщӏу соджэ гуакӏэу, си нэгу щӏопсэ ноби нэф. Си анэ дахэ, Тхьэм пхуэзгъадэ, си гур уэркӏэ зэӏухащ. Уэ сыуещхьу жеӏэ дадэ, гукӏи псэкӏи дызэпхащ. Мы дунай нэфым апэрэ псалъэ щыщ сфэзышӏыгъэ синыдэлъфыбз. Гур зыгъэгушхоу сигугъэ хаплъэ, илъэгэ ӏотэ бгъэгум дизыбз. Ным ибыдзыщэу сӏупэ ӏуфагъэ, дыджи псыджие таущтэу сфэӏон? Цӏыфыгъэ хабзэу ащ къысхилъхьагъэ, жьыщэгъу сиӏэфэ гум щыбэгъон. Чӏылъэм сехыжьэу сыкъытехьажьми, сыхэрэгъади сымыдэхъун. Хъухэщтэп ясӏоу сибзэ есхъожьмэ, а сыхьат дэдэм сылӏэжьми хъун. Жьыбгъэм къилъыгъэм фэдэу мэкъэхъу, уц тхьэпэ шъабэ фэдэу ӏушъабэ, псынэкӏэчъ къабзэм фэдэу къысфэхъу, тыгъэм къысфепсрэм фэдэу сфэфабэу. Синыдэлъфыбзэ сфэдэйми дэгъуми, дунаир ышӏэу чӏылъэм сытет. Сыдырэ уахъти, гъэбэжъуи, огъуи, сэркӏэ ощх быбым ренэу ар фэд. Мэфэкӏ щытхъур Дунейпсо Хасэм и тхьэмадэ Сэхъурокъуэ Хьэутий къыбгъэдэкӏыу мы сабийм хуэтхьащ. Узыншэ Тхьэм уищӏ. Самородкэу, кӏэлэегъаджэу, усэхэр зытхыу, Блащэпсынэ ихъишъэ апэрэу зытхауэ Шорэ Лъэпщыкъуэ иусэу Адыгэ фащэ зыхужиӏэрэм а ди сабиитӏур къеджэнэ. Адыгэ пщащэ, ящыгъ щыхъукӏэ фащэр, егъэлеяуэ сыту удэхащэ. Уи дахэныгъэкӏэ адыгэ фащэ, дунейр зэхуэсми, уахэмыгъуащэ. Нэр игъэджылэу дыщэм и тхыпхъэр зыщыдагъэпсыр уи дыщэ пыӏэ. Дыщэ бгырыпхыр, уи дыжьын щӏыӏухэр, уэ пхуэдэу екӏуу зыри щымыӏэ. Шхыныфӏ зэрыпщӏи, уасэу къыпхуащӏи, ӏэм щэхуу иӏэу уэ пщӏыкъым къуагъ. Ар и щыхьэтэу, цӏыхухъу сурэтэу, а псом я символэу цӏыхухъу сурэтэу, падащ уи фащэм, ӏэщхьэбэлагъ. Гущэм тэрэзэу ухамыпхами, уи лъакъуэ къуаншэу уэ укъэхъуами, адыгэ фащэу ущатӏэгъамэ, ӏэягъэ манэу уэ зытоубгъуэ, ӏэягъэ манэу пщащэ щыхъумэ. Щэнкӏыхьэу пхэлъыр псом къаригъащӏэу, щэнкӏыхьэм пхэлъыр сэ къызигъащӏэу, лъакъуэр щӏихъумэу, уи фащэр кӏыхь, мес мор адыгэщ, жаӏэу къращӏэу, адыгэ фащэм и гъащӏэр кӏыхь. Сэ схуэлъэкӏатэмэ, адыгэ фащэм си къуажэ цӏыхухэм ящызгъэгъынт, фӏыгъуэ ӏуэху псоми адыгэ фащэу дунейм тет цӏыхухэм къахэзгъэщынт. Кавказми дикӏыу тэнэ дыкӏуами, уи лъэпкъым и цӏэ яжомыӏами, узыщыщ лъэпкъыр уэ ущэхуами, укъамыщӏэнэу ӏэмал имыӏ. Фащэ къудейкъым, ар ди дамыгъэ. Тэнэ дыкӏуами, дыкъращӏэж. Адыгэ фащэ, бзылъхугъи хъулъхугъи щыдвгъэтӏэгъэж. Си гъащӏэ, си бзэ сэ си гуфӏэ, Сыпкӏэлъыригъауэ, щыблэ уи армауэ. Уэрэд кърипӏуэщтмэ, гъатхэ уэшхыр бзыбз. Псапэ гуэрэ пщӏэщтмэ, бгъэгум иджы зыбз. Родинэр мары, тэ тиунэшъ, Родинэр мары, тэ тисабыжъ. Родинэр ины, Родинэр дахэ, Зэшӏэми Родинэр тэ зэтэтый. Уэ пхуэдэ си анэ, гъащӏэм тезмылъауэ, уи губзыгъагъэм куэд ирегурым, гулъытэ зэмышэчхэм умылъалъэ, цӏыху псори арэзы уэ пхуэмыщӏын. Шэч хэлъ цӏыхум яӏэщ щэлъауэ, нэхэм нэхъ дахэ ямычын, жьгъыууэ жыпӏэу уигу мэлэжьалъэ, а псом егупсысым гур къэчэнщ. Уи дамэм щӏэтхэм щэхур яхуэӏуатэ, уэ пщӏэувэм щӏэх ябгъэдэт, си анэ дыщэу си псэм сыхуэзгъадэ. Мы ди тхыгъэ гуабзэу бгъэдэтщ, уи гулъытэр цӏыхум яхуэкъабзэщ. Бзэм нэхъ дахэ ди Тхьэм къызэрита, псалъалъэу щыӏэ уэ сыхыбогъаплъэ, сэ си анэбзэу псэ къысхэзылъхьа. Ныпым и махуэ. Ди лъэпкъ ныпым и махуэм сэ урамым срокӏуэр. Сапежьащи нэхъыжьхэр, сыгуфӏэжу сахуокӏуэр. Ныпым жьыбгъэм зэрехьэ, си гум хахуэу соӏэт. Лъэпкъ нэхъыжьыр махуэхуэр, си гум лъагэу соӏэт. Си лъэпкъ фащэр мэпщӏыпщӏыр, си ӏэпкълъэпкъым екӏупс. Къыскӏэлъоплъ нэхъыжьхэр, нэхэр дыгъэм къыщопс. Ди лъэпкъ ныпыр сэ сӏыгъыу Абхъаз утым сыхуокӏуэр. Лъапэрисэр сыхэстэу Ислъэмей сыкъыщофэ. Си бзэ мым и сытыгъэр, тэтэ сыщыӏэми си гуми си бзэ Тхьэм и сытыгъэр, хэти сыкӏуами яхуэмыдэн. Бзэрабзэ, си бзэу адыгабзэ, анэдэлъхубзэу къыздалъхуа, уи къару лӏэщӏэр ирещӏэ псоми, сэ си ӏэпкълъэпкъым къыщеуша. Ноби умахуэщ, си тхыбзэ дахэ, лъэпкъым и лъабжьэ узэзыпха, ӏэрытхыр сӏыгъыу нобэ сэ сотхэ, ди Тхьэшхуэ бзэкӏэ къытхуэупсащ. Анэм и псалъэ. Узмыкӏуэду къыхэнэнущ ди ӏэпкълъэпкъым. Анэкъилъхур гущӏэщ, быныр нэхъ гуащӏэщ. Зы ӏэмал зимыӏэ ажал бзаджэм, чэзууншэу жьы фӏыцӏэжьым зэщӏекъуэж. Дыпсэухукӏэ ди гум имыхуну, Тхьэ делъэӏуу гъащӏэр етхьэкӏынущ. Гукъэкӏыжыр ди пкъым хущхъуэ хуэхъуу, я лъапагъэм дэ дралъхьэжынущ. Къэнэжыныр зыщ ди гъащӏэ пэжым, анэм и бзэм дэ дыхуэвгъэпэж, ди ӏэпкълъэпкъым хэтщ ар хэмыкӏыну, сэ вжызоӏэр, анэм жиӏэр пэж. Си адэ, си адэ, сыту гъащӏэ мащӏэт къэбгъэщӏар, си адэ. Уи гу къабзэр дэ къыдэшэкӏат, псалъэу жыпӏэр ди псэм едэхащӏэ, сыту пасэу уэ утхэкӏыжат. Уи макъ дахэр псэкӏэ къыдолъыхъуэр, уэ дыплъыхъуэу гъащӏэр идохьэкӏ. Уи сурэтхэм дэнкӏи дыщолъыхъуэр, гукъэкӏыжкӏэ гъащӏэр идохьэкӏ. Адыгабзэр тыбзэ, тыпсэ тидунай. Къуажэу Хуэдз, Джэдгуэш Замир, солъагъур фӏыуэ си лъэпкъ дахэр, солъагъур фӏыуэ си лъэпкъыр псэм хэмыкӏыу, ди гъунэгъу лъэпкъхэри гукӏэ фызолъагъу. Дызэкъуэту гъащӏэм дыпэщӏэтмэ, дэ ди лъэщагъыр псоми ирелъагъу. Зэкъуэтыныгъэм лъагъуэр дэ тхухешыр, зэакъылэгъуу гъащӏэр идохьэкӏ. Лъагъуныгъэр ди зэхуаку дэмыкӏыу, ди пщӏэ нэмысыр гукӏэ къыдохьэкӏ. Уэ пхуэдэ си анэ гъащӏэм тезмылъагъуэм, уи губзыгъагъэм куэд егъэгурым, гулъытэ зымыщӏэжхэм уемылӏалӏэм, цӏыху псори арэзы уэ пхуэмыщӏын. Щхьэж къэскӏэ цӏыхухэм яӏэщ гъащӏэ лъагъуэ, уи лъагъуэм нэхъи нэхъ дахэ емычын. Жагъуэгъу хъур жыпӏэр уигу йомыгъэжалӏэм, а псом уегупсысмэ, гур къэчэнщ. Уи дамэм щӏэтхэм щэхур яхуэӏуатэ, уи щӏыб щыубэм щэхуу ябгъэдэт. Си анэ дыщэу, си псэм сахуэзгъадэ, мы ди Тхьэм уэ гузакъуэу убгъэдэт. Уи гулъытэр цӏыхухэм яхуэкъабзэ, бзэм нэхъ дахэр ди Тхьэм зрита. Псалъалъэу щыӏэм уэ сыхубогъаплъэ, сэ си анэ и бзэу псэ къысхэзылъхьа. ӏофтхьабзэм къекӏолӏагъэхэм ригъэгупшысэу усабэ зэхахыгъ. Ыпэкӏэ къэдгъэлъэгъуагъэр ар пычыгъу. Ныбжьыкӏэу хэлэжьагъэхэми, ахэм якӏэлэегъаджэхэми ыкӏи ӏофтхьабзэм къекӏолӏагъэхэм зэкӏэми Мамыкӏ Казбек итхылъыр афигъэшъошагъ. Джащ фэдэу районнэ гъэсэныгъэмкӏэ иуправление ипащэ ыӏапэ зыкӏэдзэгъэ щытхъу тхылъхэри сабыйхэм аратыгъэх. Общественнэ движениеу Адыгэ Хасэм хэтэу къуаджэу Еджэркъуае чылэдэсэу Хъокӏон Хьамед тхакӏом гущыӏэ дахэмкӏэ зыкъыфигъэзагъ. Еджэркъуаехэм ацӏэкӏэ сэлам гуапэ къышъосэхы, тхьашъуегъэпсэу. Непэ къекӏолӏа зэкӏэри бзэм пылъхэу, хабзэм пылъхэр ары мыбы къекӏолӏахэр. Зышӏоӏофхэу сабыйхэр, тисабыйхэр зыгъасэхэр арышъы, инэу тхьашъуегъэпсэу къышъосӏонэу сыфай. Непэ апэрэ тхылъым гъогу тебгъэхьамэ, я Алахь, уикъэлэн бэдэдэ къычӏэкӏыгъэу, Мы фэдэу Къэбэртай ыкӏи гуамкӏэ тэри тыкъэкӏон тлъэкӏэу, сабыйхэри мары пчъагъэх, тхьайгъэпсэу. Шъо шъуисабыйхэри мыкӏэ къэкӏон алъэкӏэу тэ тэри тыкӏон тлъэкӏэу, я Алахь. Бэрэ дэхэ цӏыкӏу зибзэ зыухъумэтэу, зихабзэ зыухъумэтэу зэкӏэми я Алахь зэкӏэми тешӏ. Тхьашъуегъэпсэу зэкӏэми. Аруан куейм, ар Баксаненский район. А куейм и тхьэмадэ псалъэ нобэ естыну сыхуей, Къущхьэтӏу Хьэутий. Мы тхылъымрэ зылӏэмрэ абы теухуауэ уи бынымрэ анэм пщӏэ хуищӏын зэрыхуищӏын хуейрикӏ, адэм пщӏэ зэрыхуищӏын хуейрикӏ, нэхъыжьым пщӏэ зэрыхуищӏын хуейрикӏ, мы гъуэгу уитыну апхуэдэ апхуэдиз мыхьэнэ иӏэщ мыбы. Алыхьым узыншэ фищӏ фэ псорикӏ. Алыхьым фыщимыгъауэкӏэ, фи быным я гуфӏэгъуэ флъагъуу, фи быным я дэрэжэгъуэ флъагъуу, нобэ хуэдэ махуэм дей фымыщхьэхыурэ фызэхуэсын хуейщ. Фи быныр зыхуашэсым ӏуэху щиӏэм дей псори жыджэру фызэхуэсын хуейри, къэкӏуауэ хъуарщӏэ, Тхьэм фыщӏимыгъэгъуэжу узыншэ Алыхьым псори фищӏ. Тхьэм фӏыкӏэ зыхуэзэн фищӏ а псорикӏ. Совет старейшин кабардинского народа жи апхуэдэ общественнэ организацие и дейрэ, мис абы и тхьэмадэм си пщэ кърилъхьа Симэщӏэ, мис мы мыстыр грамотэ естыжыну. Мы итра за вклад в развитие родного языка. Сыхьатитӏум къехъукӏэ ӏофтхьабзэр гъэшӏэгъонэу рекӏокӏыгъ. Кӏэухэу ащ фэхъугъэр хабзэ зэрыхъугъэу адыгэ джэгур ары. Мамыкӏ Казбек мэгугъэ иусэхэр джырэ ныбжьыкӏэхэр игъэгупшысэнхэу, бзэр, хабзэр, нэмысыр ящыӏэныгъэ гъогу къакӏуфэкӏэ ахэмызынэу ыкӏи ащымыгъупшэнэу. Си гуапэ хъуащ, Уэтрэщ Симэ, Майкъуапэ укъакӏуэмэ си гуапэщ. Уэ пхуэгъэзауэ презентацие едгъэкӏуэкӏыну дыхуейщи, къеблагъэ щыжиӏам щыгъуэ си гуапэ хъуащ. Уэтрэщ Симэ мыхъуамэ тхылъ къыдэзгъэкӏыну къыщӏэкӏынутэкъым. Ипхъу Заремэрэ Симэрэ тхылъ къыдэгъэкӏ жаӏа иужькӏэ си тхыгъэм Къэгъэзэж Людэ хэзгъэлэжьыхьащ, сэбэп къысхуэхъуащ фӏы дыдэу. Ахэр мыхъуауэ щытамэ, дунейм къытехьэну къыщӏэкӏынтэкъым си тхылъыр. Мис мы сабий цӏыкӏум дей къызэхуэсахэм я бзэм къыпыкӏа а сэ си гум къишхыдыкӏа усэбзэхэм дамэ къыстрагъэкӏащ нобэ. Си щхьэ лъагэу сагъэлъагъужащ. Мыпхуэдэ пщӏэшхуэ зэи къыслъысын си гугъакъым, пэжыр бжесӏэнщи, нобэ щӏыжысӏаращ. Хьэӏупэ Джэбрэӏил жиӏа моуэ тӏэкӏу фыкъызэпӏэскӏуи зыкъэзвгъэщӏэж щӏыжысӏар дамэ къыстрагъэкӏащ. Сэ гукӏи псэкӏи согуфӏэр. Мис мы ди сабийхэм адыгэбзэр я бзэм къыпыкӏыу, хуэфащэ фащэр ящыгъыу дунейм зэрытетыр. Мис ахэр унагъуэм я ӏэпэр иӏыгъыу адэ-анэм мис а лъагъуэ зэратымкӏэ согушхуэр. Ди Къэбэрдеймкӏи Фӏы дыдэщ, ауэ фэ фыдейкӏэ нэхъыфӏыжщ, нэхъ лъэщщ. Фи администрацэри, фи нэхъыжьхэри, фи ефэндыхэри псори утыкум итуэ фи гуфӏэгъуэр, щӏэблэм я ӏуэху дахэр къывдаӏыгъри, ар ӏэджэ и уасэщ щапхъэу псоми ялъагъунуи. Псори дызэкъуэтым дылъэщщ, дызэакъылэгъум дылъэщщи, щӏэблэм ядэлэжьэн, зи бзэр зыхъумэн, хабзэр щӏэблэм бгъэдэзылъхьэным ящыщ Тхьэм дищӏ, Тхьэм и нэфӏыр къыфщихуэ.